Buen día. Buen día. Ay, te diré que dormí de maravilla. No fue mucho, pero fue profundo y bien. No me sorprende. La cura conocida para el insomnio es irrumpir y limpiar el departamento del vecino. ¿Sarcasmo? ¡Qué desgraciados! Penny, te hablas. ¡Son unos malditos locos! ¿Cómo supo que fuimos nosotros? Tal vez dejé una sugerencia de esquema de organización del closet de su habitación. ¿Leonard? Esto será una telenovela. ¿Se metieron a mi departamento anoche mientras dormía? Solo fuimos a limpiar. Aunque solo fuimos a organizar porque no eres cerda ni algo así.